Witam Was pięknie. Wyrządzę Wam cosik o równouprawnieniu. Dziś o to równouprawnienie chcą mieć wszystkie paniczki, wszystkie baby. No a jako to było na dziedzinie, to posłuchajcie. Jak macie radzi to moi wyrządzani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie pyty mój kanał. Baby na dziedzinie już od dawna cosik szpekulirowały. Schodziły się dyski bez trzodę u Zofii Wawrzyczkuli pod lasem, a do wieczora o czymś sikaj wyrządzały. Chłopi się chcieli dowiedzieć, co zaś wynokwiają, ale nie poradzili, bo odkąd Zofia se kupiła komputer z internetem, to ledwo poodbywała, coś ich mało wiele w chałupie porobiła, a już siedziała w kuchyni, a pospołu z nią siedziały wszystkie paniczki z chałup dookoła, a firangi w oknie miały pozaciągane, co by ich żaden nie wyzyzał. Tuż darmo, chłopi aspoň mieli pokój, a mogli se piwo a gorzołkę pić w garażach, a po masztalach, ale to się miało zmienić, już niedługo. Baby się dziwały do tego komputera, a tam czytały przeogromnie dziwucne wieca, kiere pisały paniczki z miasta. Baj taki, że baba może być jako chłop, a robić wszystko to, co on. Prawi się na to równouprawnieni. Tuż dobre, paniczki wszystko poczytały, co im insze paniczki z miasta wyłożyły, a przeszkolone poszły każdo do swojej chałupy. Najbardziej se to do serca wzięła Hanka, kiero o tym szpekulowała całą noc. Jako to zrobić, co by była jako chłop, Jonek. Rano stanęła z legiera, oblykła se stare junkowe galoty, przyniosła ku kachloku drzewa, wąglo, złożyła fajer pod blachą, oblykła se ciepłą jakle, a poszła do chlewa odbywać. Jonek się obudził, podziwał się dookoła, galot nie ma, budków też, pod blachą zahajcowane. Tuż se legnął, przekulał się na legierze, a społdali. Hanka wszystko robiła, ty najcięższe roboty. Kidała gnój, siano, dawała krowom słomę ze sąsieka, smykała do chlewa, nanosiła wody krowom w amprach, a i traktor zapuściła, a kąsek pojechała, bo chciała wiedzieć, jako się na nim jeździ. A Junek społdali, bo se myślał, że na isto moja jakieś święto, bo Hanka tak wszystko za niego robi. No ale dziecka już siedziały przy stole, a czekały na śniadanie. Tuż chłop stanął, zaszł do szpajski, każdemu kidnął na talerz kapkę kiszki, a do packi dał po kąsku chleba. Dziecka jak to zjadły, to każde dostało laksyrkę, bo nie były zwykłe takowne wieca jeść chnet na rano. Jonek goni jak mucha w latarni, bo Hanki furt nie ma. Dziecka na oport chodzą srać, a Stazik siedzi przy stole, a już się dziwo, co będzie na obiad. Miał fest głód, tuż zaszł se do szpajski, wyciągnął garniec z fazolami, kiedy Hanka uważyła przedwczorym, a przepomniała ich wczoraj dać na obiad, postawił na blaszę, a nakidał na talerz sobie a Junkowi. Chłopi to zjedli, popili pądzloczkiem kiszki, a chnet lecieli na aport, bo przeca se pojedli z kiszczonych fazoli. Tak to je, jak chłopi zostaną sami w chałupie, a baby nie ma. Hanka się wróciła na spadek, gdzie pro wieczór. Wszystko ją bolało. Ledwo drepsiła. Tak jako była obleczono, tak rybsła sobą do legiera. Jonek do wieczora siedział w haźlu, tuż dziecka poszły spać zmazane a głodne. Rano Jonek stanął w czas rano, zahajcował pod blachem, poszł poodbywać, a jak się wrócił na spadek, to już dziecka jadły śniadani, a Hanka siedziała na stołku, a mazała się jakąś maścią, bo nie czuła nóg ani rąk. Obo się śmioli, sami ze siebie, bo to równouprawnieni Hance się jakoś ich nie podarzyło. Baba poradzi robić wszystko to co chłop, a chłop wszystko co baba, ale ni furt. Iny czasami. Jak trzeba, to się poradzą zmienić, ale iny bai na dzień, dwa. Jonek z Hanką już o tym wiedzą, bo najszumniejszą gaździno jedyski przy blasze, jak wachuje fajera, kiery się poli dla całej familii, a gazda je najszykowniejszy, jak moplynski, że na rynkach od ciężkiej roboty. Tak było dycki, a jaki to będzie, to uwidzimy, bo zaś dzisiaj się baby zeszły pospołu u Wawrzyczkuli, a zaś czytają te wszystkie wieca, co piszą paniczki z miasta.